So, what is maturity? Tuni nikho a mi piling ho khu itobang ho khu ahi nati am? Ahilouleh piling a nakingaito kha em? Ahilouleh kapiling naisa hih lai e nati am? Tuni nikho a hi mi minthang tah khat Buddhist lamas in piling, mi piling ho umchan, mi piling ho lunggel dan, hin dan, ana sei ho thuman tamtah tah ho ina seikhom uva, chutengle ina kitilkhou kit diu ahi. Hijeh chun hiche nahin ngaina sunga nang jong bol thei thei neihin bolpeh in lang. Chutengle ken jong kajo chun a subtitle jong akah lah khoh khoh kahin hap ding ahin. Hijeh chun hiche jong hi iloi ipai, kol le vai, ahilouleh jat dang hijongle ina share thei u ahi. Tuin thuman tamtah tah kisei ho chu apatna apat a achaina gei phatecha ngai ding kitem un ahi. Here we go. Akhatna pen a aman aseina chun, pilhinna kiti hi mihem in aloi apai, midang khel ding got talouva, ama le ama joh akikhel chu ahi. Tunin eihon midang jeng iboipi uvin, eiho kiboipi lou phat uvin, i society u chutengle ikiloikhomnau akhangtou thei tapon ahi. Ajeh chu mi setna jeng imu uvin, eiho setna ikimu tapouvin ahi. Ani channa, pilhinna kiti, mi piling ho chun mihem jouse ahina dungjui cheh in asang uvin, chutengle akipapi uvin ahi. Eiho lah mihem abang khat chun, mi khat chu la asah theilou, ahilouleh Pathen thu asei theilou manin, akinoise in chutengle abolmo in, amimo e akitin ahi. Ahinlah mi piling ho chun hiche ho jouse jong chu ahethem uve, ajeh chu mihem jouse hi boltheina jat chom cheh a hung peng ahi, atiuvin ahi. Athum channa, mi piling ho chun mihem jouse in athilmu dan hi, athilmu dan apom soh kei uvin ahi. Ajeh chu sai chu mi khat in asih langa pat a amu thei, chutengle mi khat in anung langa pat a amu thei, chutengle mi khat in amai langa kona amu thei. Amu dan chu kijat chom cheh ahin, ahivangin amu chu sai khat ahi bouvin ahi. Hiche ho hi mi piling hon ahethem thei uvin ahi. Ali channa, mi piling ho hin ahinkho uva genthei hahsatna ahilouleh thil amaho dinga akilom lou ho ngailu lheh hon lang chutengle dei lheh jongleu asol paipai thei uvin, anungsun thei uvin ahi. Hiche hi nungah gollhang ahilouleh loi le pai kah lah hiche hi ilhahsam jeh uvin mihem tampin gentheina le hahsatna ithoh lo uvin ahi. Hijeh chun mi piling hon vang hiti tobang ho chu alhakang jou uvin chutengle asol paipai ji tauvin ahi. Anga channa, mi piling ho hin abol jouseu hi kipah tah in abol thei uvin chutengle abol pau hi keima dinga kibol ahi, ati thei uvin ahi. Eiho jong ichapan lai uva, ineo lai uva, lekha isim jongle inkote a dinga sim dan a kingaito, chutengle na khat itoh a jongle inkote dinga kitong a, tong dan a kingaito. Ahivanga hiche chu chapang lunggel ahin. Ahinlah mi piling hon hiti tobang lung chu agel lou ahitai. Amahon abol jouseu chu society a hen lang, ahilouleh alekha simna lam hen lang, ahilouleh atoh athapna lam hijongle abol jouseu hi keima changval, ahilouleh keima phatchomna dinga bol kahi, ti akihet uvin kipah tah in abol thei uvin ahi. Chutengle agup channa in, mi piling ho hin thilpeh, mi thil apeh tengleu nungmu kit tei ding kinepna pa hi anei pouvin ahi. Ajeh chu amahon ngailutna le lungsetna neitah in apeh uvin, ahinlah avel a kimu kit ding pa hi akinem pouvin ahi. Hiche eiho mi piling lou lai ho mu kit ding ikinep ji jal uvin, tampi a imu jou pouvin, chutengle ilungsung uva kisihna le ahilouleh lunghanna joh um jo ji tan ahi. Hijeh chun hiti tobang ho chu mi piling hon abol lou ahi. Asagi channa, mi piling ho hin phat jouse a midang in apachat ding, chutengle midang in aseiphat ding, midang in athilbol ho jouse hi akipapi ding angah pouvin ahi. Ajeh chu amaho hi athilbol chung cheh uva amaho le amaho kipah ahiuve. Eihon midang seiphat, midang kipapi ingah jeh uvin, min eikipapi uva chutengle eiseiphat lou tengleu ithao asah in. Hijeh chun mabana ibol nom kit tapouvin ahi. Hijeh chun mi pilhing khat vang chun, lunggel lama, ngaito lama pilhing khat vang chun, Mihem in akipapi, akipapi lou khoh asapoi. Aman abolpa chu lunglut tah in abol jing jeng in ahi. Aget channa a, nangma mipilhing ho hin vannoi ahilouleh midang mitmun ahetna abol theina pau hi avetsah lele pouvin ahi. Amaho hi a show off pouvin ahi. Ajeh chu amaho hi ineo laiya kengkoh thah von thah akichoh a, iloi ipai khat in mule, muten le kiti tobanga lunggelna neipau hi aneilou u ahitai. Amaho hin ahetnau, chehnau, abol theinau pa hi mi kimusah jongle, min he hih jongle aphanai tipa lunggel pilhinna chu anei u ahi. Akou channa in, mipilhing ho hi midang toh akitekah pouvin ahi. Midang toh kitekah jing jeng, boltheina lam, hetna lam, chihna lama kitekah jing jeng ho hi mipilhing ahipouvin ahi. Ajeh chu midang in boltheina jat chom anei ahi. Hijeh chun midang toh ikitekah lele tenga ahile, eima kilhahsamna ho, ihatmona kigeldoh tenga ahile, ikimu tenga ahile, lungnatna akinei thei in ahi. Hijeh chun mipilhing ho chu midang ho toh akitekah himhim pouvin ahi. Somchanna, mipilhing ho hi achan chung uvin alunglhai uvin, chuteng le kipah tah le thanom tah in hinkho amang thei uvin ahi. Asom le khat channa chun mipilhing ho hin adei u toh angaichat u hi alheh khen thei uvin. Hijeh chun adei ho jouse u hi chang jou hih jongleu, angaichat pau hi achan leu, kipah tah in hinkho amang thei uvin ahi. Tunia mipilhing ho hindan point 11 hin seinauva hin, maban khoa machalpi utin khantoupi dingin ibonchauva ikitem uvin ahi. Mabana ikimuto kit kauvin, Pathen in umna mun cheh a eiumpi dingin tauhen. Bonchauvin damsel cheh taute. Bye bye.